On Sunday, April 12, the Chief Executive Member of the TTAADC and Tipra Motha candidate Purna Chandra Jamatia participated in the democratic process by casting his vote at polling station number 20, the Chakma JB School, and conducting a comprehensive oversight tour of the Killa Bagma constituency. The electoral process officially began at 7 AM this morning on Sunday, April 12. The Chief Executive Member of the TTAADC and Tipra Motha candidate Purna Chandra Jamatia participated in the democratic process by casting his vote at polling station number 20, Twi Chakma JB School. In a press interview, CEM and Tipra Motha party candidate Purna Chandra Jamatia confirmed that the Killa Bagma constituency comprises 46 polling stations. After casting his vote at polling station number 20, Twi Chakma JB School, where he noted a total of 1,226 eligible voters are registered, the CEM expressed his satisfaction with the peaceful conduct of the elections and urged all citizens to actively participate in the democratic process. Furthermore, the CEM expressed unwavering confidence in securing a decisive victory, projecting a win in over 25 seats. Sir no puila no lamsugo chini Khorang ni news channel o, hwnkhe sir, maswngkhe nwng sak sak candidate wngwi sakni party o no vote rwnani bagwi lukurok bai baksa no line bachawi tongkha, nini khakchangma bomtwi? Belai kha tongo, omo hai kheno democracy country o chwng vote rwlainani nango. Tani khe gonotontro ni bisingtwi se chini joto problem ni solution khai manai. Chini odhikar mawani bagwi bo chwng gonotontro ni bising si. Agini hai chwng mane choba means omo hai ya, vote juddo chwng festival ni mode ni bisingtwi twi phaiwi chwng campaign khai phuru bo bahai kheno khai lai kha. Chini amchai o chwng jate osanti wngya na twi, omo hai kheno chwng tabok oro bo haino peacefully joto line o bacha laiwi vote rwlainani bagwi ready wng laijak. Hwnkhe sir, nini constituency o bwswk polling center tong? 46 polling station tongo, 32,547 voter tongo. Hwnkhe tini ni phungni simi gurimani almost 13 polling station, omo bai 14 polling station ang visit khaikha. Thung jaga no santi no kaham no, prosason ni hoite bo thik thak no cooperative khai tongo. Hwnkhe sir, nwng tabuk chongbari o haino hai lukurokni seba khaini bagwi bubagra bai chongphijakha, tei waisa haino hai. Hwnkhe nini lukurokni sep khainani ba seba khainani je chongjakmani no twiwi lukurokni bagwi ba social media no tamo tamo sao muchung? Belai khe hambai. Last 5 year to public ni bagwi, amchai ni bagwi, joto ni bagwi samung khaikha. Jodio public ni expectation ni onujai khai manliya, kwbangma ni fund ni problem tongmani bagwi phainai salo haini hai opportunity ma phikha hinkhe teibo 5 year ni experience tongmano bahai khe execution khai mano omono saktharnai. Hwnkhe sir, Tipra Motha party no karwi alada party rok le bomo hai borokni saktharmung rok nukjagwi tong? Joto political party no jani ja activity khaiwi no tongo. Hai phano borokni je tamo swnai, worker, supporter ni upor depend khaiwi. Jodio chini amchaio aswk borokni activity kaham nukjaya. Kisu kisu jaga disturbance khainani campaign jorao onek saktharjak kha. Hai phano tini poll day aswk saliya. Jehetu tini jotono paithak vote rwlainai. Hani bagwi bono twi tei kok kwbang saliya. Je mani kisa masa gotna no karwi bad baki thung thik thak no campaign wi chini amchaio santi kheno paiha. Hwnkhe sir, tabuk oro jaga o je nwng polling center kwlai mano, oro jaga o le lukurok bwswk jona rok no wngnai, yakhe ba kwbangma de yakhe ba kom? Oroni o 20 ni 21 number polling station, 1226 voter tongo oro jaga, mane voter kwbangni bisingo omo bo kaisa tongo, tei bo Saimara tongo, nini tamo swnai Raio, omo hai rok khe tongo, Khumpuiling rok tongo. Hwnkhe voter kwbangni bisingo omo kaisa doljago. Hwnkhe kaham no oro casting, vote casting wngnai hwnwi asa khaio. Chini favor o bo kaham no casting wngnai. Hwnkhe sir, tabuk swngna kwlaio, tabuk CM sir sawi tongma ba, tabuk nwng sawi tongkha santi kaham ni bisingo no choliwi tongo hwnwi. Phiya CM sir Doctor Manik Saha hwnkhe sao, Tipra Motha wngkha kwtal bumung rwui rwla hambo Tipra Matpit Party hwnwi, hwnkhe omono tamo sao muchungna? Ang puila ono sakha, actually tabuk tini jehetu campaign ni jora ya ba sani musu ya, haphano Tipra Matpit Party ya. Chwng festival mode o twlangwi si campaign khai. Jotono baksa social media rok troll si khai tongbai je Tipra Motha rok ba movement si khai, hwnkhe bahai khe rwchalai mwsalai omo hai tongthoklai hwnwi. Actually, Chwng o democracy country o bulaiwi toklaiwi chwng chini chobano kwrak khainai omo haiya. Chwng santini bisingtwi chwng Delhi o bahai khe khorang sokrwinai bono naharwi se rwchapmung musuimungni bisingwi chwng omo hai choba khaio. Hinkhe jotono jate osanti wngya natwi omono chwng message rwo. Agini jora hinkhe vote ni jora o tongphla laijak, takhuk bai takhuk nok gandani CPM, Congress, BJP hin nailai maya rok. Phiya ba chini tabokni o nai naidi, ekdom peaceful, jotono opposition wngthung, nini jotono milaiwi kok salaiwi kaham khe no omo khailai tongo. Hingkhe sir, Kilabangma constituency ni lukurokno nwng bomtwi khe naikolnai je nwng kwplai wngmani pore? Je 5 year, last 5 year je nai phaimani hai, teibo kaham khainai, kaham khainani sak tharnai, puila ono sakha ani experience je 5 year o wngmani no bahai khe kaham khe execution khainai omono wansuknai. Upon completing his vote, Purna Chandra Jamatia embarked on a constituency-wide field visit. Here are the reactions from the candidate and the citizens of the constituency as the electoral process continues. 28, 30, tabuk rok saka 25, hingke tabuk sawa thangkha khe CPIM bo tongo, IPFT bo tongo, borokni phaising khe mungsa samani kwrwi de. Nirokni amchai bo Kilabangma constituency o IPFT tei CPIM ni je borokni party ni borok je mo tongkosong lukurokni hamjakmani borok bomtwi manwi tong, nini mokol bai bomtwi khlai borokno nuk. Borok to tabok mane democracy country o ba vote bachani nango, borokni khorangno tisawani nango, tisa thung hai hwnwi borok contest khaimani se. Borok to o mane second position, third position, fourth position ni bagwi selai tongmani se kwlaio. Winning ni bagwi to borokni kuno contest kwrwi hai se. Ta CPM nainai BJP ni sai second o de phai mano. Hwnkhe CPM nainai, BJP nainai second ni position bahai khe narwk mano, bo hai ta. Hingke sir, tabuk 17 tarikh o vote lekhajaknai, hingke vote lekhajagwi nwng kwplai wngkha hingke nini amchaino bomtwi khlaiwi nwng sajoknai, hingke tongthok rwnai nini lukurokno je hamjakmung bomtwi khlaiwi rwnai nini Kilabangma constituency ni lukurokno. Puila o no sakha, je 5 year ni experience no bahai khe samung phnang mano ang chatiyoknai. Ang government ni, state government ni, central government ni hoite bo obviously financial support nango, tei bad baki nangya phano. Hingke hai phano je 2% rang rohorjakmani, bono to chwng nangmani jaga no sothik babe use khaiwi no development khainani chatiyok tongo. Financial o chwng bahai khe teisa administration no smoothly function khaiwi chini amchaino bo teisa develop khaimano bono chwng teibo chatiyok phinai. Jodio 35 year o chini ADC amchai ni bisingo Killa jotoni sai deprive na hinma hwnwi agi rogo kuno infrastructure kwrwi, tabuk infrastructure bo khaikha. Phainai salo infrastructure ni bisingtwi bahai khe chwng function khainai omo chwng chatiyoknai, agriculture sector wngthung, education wngthung, health care wngthung, chini amchaio belai khe mane tulonamulok buini yakni se onek chaya wng tongmani rokno chwng bahai khe charwnai omono chwng chatiyoknai. Sir, paithak Bijoy Misil khe nwng bo tarik rogo khlaina, nwng to full confidence hinkhe ba? Bijoy Misil ni tarik to tabok jora thik khaijaya kho. 17 tarik phaigra thung. Bijoy Misil to khna phano khainai hinkhe khaima o. Hai phano tarik thik khailaigrano bophro paimani yagulo, counting ni yagulo chwng Bijoy Misil ni tarik chwng decide khainai. Polling concluded at 5 o'clock PM at the Chaimarua Bari station within the Killa constituency. The voting process was carried out as scheduled, marking the end of the day's electoral proceedings. Oro bo polling station o? Omo Raio 12 booth center. 20 ni 12ta. Oro bwswk total voter tong? Total voter 794, ar PB noita, ar baki 785. Bwswk rok casting wngkha? Tabok jora 552 casting. Paite twi no? 75% moto thangkha ta. Bobo hai kha kha mane, 4ta ni sai swkang da paini? 4ta ni swkang bole thik khe sasok manliya, tobe o local o jara emo voter tongnai, borok baire o besi tongkhlai, 4ta age paini. Emne phung jora tabuksak je vote naharjak tongmo kuno jwngjal? Na, na. Ekdom EVM bwswng kaham wngma kha, ekdom photafot wng thangkha, sob kisu thik thak. এই ভোট কেন্দ্রের নাম হচ্ছে 20 বাই 9, মণিঠাং বাড়ি জেবি স্কুল। এখন পর্যন্ত স্যার কত ভোট কাস্টিং হয়েছে? এখন পর্যন্ত 689 জন ভোট কাস্টিং হয়েছে। টোটাল ভোটার কত? টোটাল ভোটার হচ্ছে 801। এখান থেকে ছয়জন হচ্ছে ইলেকশন ডিউটিতে, তারা পোস্টাল ব্যালটে ভোট দিয়েছে তারা। তো total assign voter হচ্ছে এখানে 795। স্যার, সকাল কটা থেকে শুরু করছে? সকাল 7টা থেকে আমরা ইলেকশন অলরেডি শুরু করে দিয়েছি। 7টা করে। হ্যাঁ, একদম 7টা কারেক্ট আমরা ইলেকশন শুরু করে দিয়েছি। সমস্যা? কোনো সমস্যা হয়নি, খুব শান্তিপূর্ণভাবে আমরা ইলেকশন জনগণের উপর বা, হ্যাঁ, ইভিএম মেশিন কোনো হ্যাঁ, কোনো প্রবলেম দেখা দেয়নি, খুব সুন্দরভাবে আমরা ভোট গ্রহণ করেছি। প্রশাসন কেমন ডিউটি দিলেন? প্রশাসন খুব ভালো ডিউটি করেছে, আর পাবলিকও মোটামুটি অনেক আমাদেরকে হেল্প করেছে, কোনো সমস্যা নেই। ঠিক আছে স্যার, প্লিজ আপনার পরিচয়। আমার নাম ছায়নাথ চাকমা, প্রিসাইডিং অফিসার, 9, কিল্লা বাগমা কেন্দ্রে 9 number polling station. Tini ni update norokno phunukgani bagwi chwng Killa Bagma constituency bai khopjak kwbangma dal bidal or jaga constituency ni eba amchai rogo berai laikha. Or jaga beraimani yagulo chwng phaiwi sokphaikha Raio SS school o. Or jaga o bo kwbangma lukurokno sakni muchungmani eba sakni hamjakmani no vote rwui achuklaijak kwbangma bukhuk phaidi hinkhe o bukhuk rokni bisingo no khoroksa khoroknwi bai kok salainai. Bai bahai tong sagradi? Kaham tongo. Khe bo kamini nini bumung khe tma? Khe Rayobari nini, ani bumung khe Milon Bala Jamatia. Bwswk kwdwng kha or jaga o phai sokphaimani phungni simi de? Ang phungni simi ya, chwng girja paiwi si rw phaio. Oroni or jaga o bwswk rok borok bangkha o polling station o borok vote rwnai rok? Borok to bangno haphano chwngba tak 12ta ni pore se phaima ba girja rok yogwi. Khe robai pailaha na? Robai kha. Khe belai no hambai, hinkhe nini muchungma twi nwng vote roi pai hai si bele? Rolaha, ani muchungma twi. Hinkhe khwnai mankha na muchung twi ni roi pai hinkhe phaidi khe takhuk bai kok salai sini khe dada, nini bumung sagradi kisa? Bipin Chandra Jamatia. O kamini na? Aroni. Vote robai pailaha de na? Vote robai. Bwswk dwkha vote rwani bachamani na? Dwklaha, adha ghonta rok kakhana. Eke ta mungsa vote rwani rogo le jwngjal rok nukjaya na bele? Nukya. Kahano, kaham kwrwng khe rwlailaha chwng, oro mungsa gondogol wngya. Khe o bisi de, mane kwchang kwchang wngkuk ya khe ba ageni bisi rogo de mungsa mungsa su pherlaimung rok de tong? Chini oro khe no phermani kwrwi bisi bwrwng chwng bo, vote rw bwrwng no chini oro kaham kwrwng khe no paio. Belai no hambai da. Angkhe dada nini bumung tma bo sagradi? Nikunjo. Kami khe? Raya. Nwng oro jaga o vote rwani bagwi bachawi tongmani bwswk dwkha? Prai adha ghonta moton wngkha. Mungsa jwngjal rok nukjaya na bwle o kami o? O kami ni bumung tma bo sagradi? Ang bo Raya no. Khe adha ghonta bachai tong ang khe, nini bwkha ni muchuk twi bomo rok no rwna rwani phai. Je tak cholai tongmani no rwna hin tong. Belai no hambai takhuk no khe kaham tongo na? Nini bumung khe tma wngkha? Abraham Lalrinkima Debbarma. Nini age bwswk wngkha, nwng waibisro vote rwkha na? Ani khe tabuk 20 wngnai, tabuk ani first time. First time. Khe first time vote rwna thangwi TTAADC ni amo bo teibo nwng bahai ma tong? Tabuk tole, tamo hwnsnai first time ba kisa excited hai bo wngo, tei belai kheno rw bo musugo ta je chajak mano. Bwswk dwkha nwng oro jaga o line bachamani? Tabuk motamuti half hour rok wngkha na. Dokhe belai no hambai takhuk. Khwnai mankha na boni first time bo belai excited wngjak, abo hai kheno kwbangma oro jaga o twrwk twrwk khlaiwi line by line khlaiwi sakni muchungma twi vote rwnani bagwi chaitok laijak. Obo hai kheno dal bidal chwng amchai rogo beraiwi nailainai nirokno update rwui tongnai chini khorangni team, salbrumni update nirokno rwani bagwino tinini hai tinini bo chaitokjak tei phainai salrogo bo chaitogwi tongnai. Aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Ang Suparna Jamatia, ani logi o tongo camera o Probir, belai no hambai. Hingkhe ayang phaidi chwng kok salainai, thaisa thainai. Dada, nini bumung tma bo sagradi? Birkishore. Kami khe boro? Hadokolo, Khaipla. Bwswk oro jaga o nwng line bachamani vote rwani bagwi bwswk dwkha na? Dwya kho, 10 minute. 10 minute. Hingkhe mane borok rok de bang? Bang hamle. Bang ha. Mai rok de chai phaikha di poni. Mane mungsa jwngjal rok wngya na bwle oro jaga o? Tak jora. Kono jaga rogo wng rok khwdwk khna? Khwnaya kho tak jora le. Hingkhe o jorani ba o bisini election de kwchang kwchang ya khe ba thangnai bisi rogo election wngma de kwchang kwchang? Chini oro kwchang kwchang mani tongkho tak jora. Bisi brum no? Gondogol kwrwi kha. Gondogol kwrwi. Khwnai mankha na, takhuk srai srai sawi khwna rwkha, hingkhe chwng khwna salai phinai. Dada kisa naharkha da ayang jaga o. Nini bumung tma bo sagra tei kami? Amit, Khempelung Para. Khempelung Para. Akha line bachamani tei de dwklang na? Duk thaya kho 10-15 minute hai wngna. 15 minute, mane borok rok bwde bang nirokni line no? Thaising to kwbang belai no kwbang roi thangkha ta, kisa kom wngwi tongo ta, roi thangjak jabo. Akhe nwng wai bwswk vote rokha, nini age bwswk wngkha? Ani to 25 running tongkha ta, bok jora tei. Wai bwswk vote rokha? Soi bar rok rokha na ta. Hwnkhe experience kaham no wngjak ta na? Experience kaham. Hwnkhe o haphar rok kaham no choloi tongo, mane mungsa jwngjal rok kwrwi na? Jwngjal rok to kwrwi. Kaham no choloi tongo. Hani hai lamsugo chini khorang nai tongnai hasteni joto lukurokno chini saimano jotono election hwnwi. Hwnkhe dalbidal jagao tong kwchangni bisingtwi paikha haiphano Gelabama constituency bai khopjak Saimarowa JB school o or jagao kisisa jwngjal nukjakha, o jwngjal rokno no chwng saiman lainani bagwi or jagao eba spot o phaiwi sok phaimani. Phaidi hinkhe chwng or jagao twmani bagwi nirok tabuk 5:30 wngwi tongkha, Election Commission ni bisingtwi ba 4ta o khe se paimani kok tongmani, tani bagwi nirok pairwjakya, tabuk phano line bachajak. Oro machine omo nosto rok hi lai borok. Hakhe chwng hi aswk kwdwkma tong. Bwswk dwkha nwng phaimani? Ang phaimani khe borok rok bangnai hino tak sarwi o phai le. Omo 3ta rok wngnai ta ang phaimani. 3ta phaimani yagulo phano tabuk 5:30 baje tak phano mungsa ma rwya kho? Ma rwya kho. Hwnkhe bwswk borok bang kho oro jaga o ma rwya rok? Bwswk rok bangnai kho ang bo sai man liya ta. Mane, twmani bagwi tabuk saba 5:30 baje tong tak phano nirok vote ma rwya kho? O, borokni ka oro officer songni omo borok samung ler bai omo hai wng thanglai. Bwswk tao nwng phaimani ba oro jaga o? Ang jokhon omo wng ha, time wng ha ang sok pai la. Mane phuai sing phai phano tabuk jora ma rwya kho mungsa. Ma rwya kho. Eke phuai sing phaimani kwbangma no borok amta hai khe de chongjak. Amta hai khe thangwi ni omo hai hwnkhe borok bo samung tangmani late khaibo. Omo hai bai gotai ma tong lai kha. Hwnkhe tei hambai, tei bo chwng silainai. Takhuk nwng le bwswk tani simi oro jaga o line bachak phaimani? Ang khe tak sarwi sok phaimani. Tak sarwi sok phaimani, hinkhe aswk kwbangma kheno borok nugo, tak phano mungsa wngya kho. Belai komokjak se kwbangma si line yang tongnai. 12ta dokhol dige rok, 12ta 1ta dige ta. Eko oro jaga o twmani bagwi vote ma rwya, tabuk phano 5:30 baje tong ha, yale 4ta kheno paio ni kok tongmani. Officer song si late khailai bwle twma kagoj de kom hwn twma borok salai ta. Dak oke hambai takhuk. Naiba thang hwnkhe tabuk phano line kwbangma tong khna di, tabuk phano borok vote ma rwya kho, tabuk 6ta si tamnani wngwi tongkha. Election Commission ni bwkhak tei sajak kha 4ta ni bisingo no painani wngthung hwnwi, phiya tabuk suk jora o paiya kho, tamoni bagwi paiya abo lukurok sawi khna rwkha, tamo jani oro jaga o vote polling, vote naharnai rokni machine disturb pho tamo jani abo no tei bo chwng sai manlainai hinkhe khoroksa sikla bai salai siwano, takhukni bumung twma? Bikram, Bikram Jamatia. Oh, oro parani de? Oro parani no. Saimarwa. Khoranni. Hinkhe oro jaga o nwng bwswk tani simi phai bachak phaimani bwswk gonta rok wngkha? Oh, belai dwgla ha. Ang sasi phai phiwi si hai hai no nok thangwi twi rok tukugwi ta hai phai phi si. Borok komimani rok nukya de nwng thang phai phiwi? Tabok to motamuti kisa komila ha. Komiya tong liya. Hinkhe swkang bwskangni o khe belai borok kwbang laha ta. Belai bir wngmani tabok kisa le tak le komila ha. Hinkhe oro tabuk borok bangwi tongmani phuaini simi aswk komya the tabuk phano paiya wngmano nwng swbarno dus rwani muchung? Mo to chwng to siliya tong, chwng twmai sama sinai ba bo borok khe sao machine hamya pho hai sok pho hi. Chwng kisa oro le mane borok bir le wngha ta sarsa le. Hinkhe bono borok twma twma khaya rai bono to chwng sasok manliya aswk bono to siya ba. Dakhe hambai takhuk. Naidi sapung apung nunglimani 7ta ni simi asole misi tabok prai 3ta 4ta wngkha. Tak sa jima rwlai kho. Twma sa borok? Twma rok kagoj potro kwrwi phero kwrwi borok salaiwi kagoj potro nai phaiwi tak tongmani tak serial number phaiwi tak rwlai tongmani tak phai chwng ma rwlai jaya kho. Borok le mungsa tiyar khaiwi de phaiya twma? Age to bini pai thangjak phwnwi nai thamni nai toi phila tobo tak sok phaijak wngkha tak chwng ma rwlai kho. Eke roronai hinle tire sajak, somoi le paiwi thangha 4ta jora si tabuk ma roya kho, roronai hinle sajak. Tobo borok chwngno serial number kagoj sabo borok chwngno roronai hin borok sable aswk tonglai di khalok tonglai di nirok aswk khe khalok lai di sable aswk kok. Nirokni twma bo jwngjal tini bwswk taroni simi nirok phaiwi sok phaimani tabuk phano ma roya kho, aborokno sagri. Ang sok phaima hinkhe doya kho 3ta rok wngkha no phaimani hinkhe borok tani doi khaimani abono siliya ta. Bon tongma problem tongba. Tile norok no roroknai hindi sa jesa naising tong. Kaisa. Omo no hakhe tile naising tong di ma rwnai hai ta. Atta wngthang je hor kuthuk paro sini te bro. Sir bai haino hai ma kwrwng lai phio kha. Dalbidal jaga o no tong kwchang ni bising twi no pai kha. Phiya oro jaga o Saimara o twmani bagwi takswk jora charta khe se pai oni kok tongmani tabuk soita se bajini nai tong tabuk tani bagwi paiya. Oro phaiwi presiding officer bai malai phaikha, kok salaikha. Actually, oro jaga voter bo kwbang, prai 1090 voter tongo. Hinkhe je oroni o vote ni processing bo kisa delay khai ha. Hinkhe borok bo haino o, mane first time borok, mane je presiding officer first time bo, boni kuno experience kwrwi haini bagwino oro jaga o kisa borok bo tamo swnai delay khaimani bagwino omo hai wngkha. Plus 1 ghonta oro jaga off khairwi tongrwjakha. Je presiding officer chaita kamani pore je slip rwani bata, bono slip roliya khlaiwi, vote roliya rok hi bondo khai tongkha. Sir, oro jaga o lukurok bai kok sawi chwng simani mote hinkhe, puila o khe ba kagoj kwrwi pho, machine dos wng pho, kagoj pai thang philang pho, haino hai nani thang philang pho, ulo khe bakjak philang pho, omthai dal bidal kok sao hwnwi sao ta borok. Bono slip mane chaita ni age no je oro line o tongnai no slip bagwani je rule tongo. Hinkhe o rule ni mutabek bo khailiya, oro jaga tabok tamo sinai, je borokni slip puilani simi prepare khaimani hoito kulokliya. Kintu borok oro bwswk tong count khaiwi si jotono si chaita lai ha. Hinkhe borokno vote rok manai ja rowani nango. Ulo kok salaiwi ang bo ang nije RO bai bo kok salaikha, returning officer bai bo kok salaikha, jate borokno slip rowani wngthung jotono je line bachajakno. RO bai kok salaimani yagulo RO bono instruction rwphikha, instruction rwmani yagulo no borokno jotono slip bak bai phikha. Hinkhe slip bakmani yagulo le charta ni pore wngphano borok jesa time wngphano rorwnai hwnwi di salai. Election Commission ni guideline tongo, chaita ni age oro mane line o bachajak mangnai. Hopung phano ma ainai, tini 12 tarik voting date tongmani, poll date tongmani, to phano jodi boroni processing delay bai vote roi maya wngkha hinkhe hopung ai tak khana 13 tarik phano wngnai, aphuru phano ma rwnai je chaita ni age oro line bacha phaikhe no, mane polling ni ground o phaikha hinkhe no bono hopung sapung allow khai ma tongnai. Bo Election Commission ni guideline o tongo je oroni presiding officer tongnai rok chaita ni age je phainai no vote rowani boroni duty. Hinkhe sir, oroni je officer rokni samung simi de delay ya khe ba kubuni bodol rokni kebengmung rok omtahai rok tei nukjak. Bo hai to kuno jaga oro jaga kwrwi, tini bo oro jaga mane party ni kuno disturbance bo hai rok nukjakya. Machine bo haino bo hai disturbance nukjakya. Boroni inexperience ni bagwi no omo hai nukjakha. Dada no kisa kosto rok ma hai kwlai haino si nungphuni rok kwdwkma rongwi bachawi tongmani hai phano jwngjal ni khobor rok no chwng lukurok no phunukani bagwi no chini bo tini salsa ni chaitokmani ba hambai maya phano chwng bai kwrwngmani bagwi nini bumung twma wngkha dada? Ani bumung Kunjo Dayal Jamatia. Bo kamini wngkha? Ang oro Saimarwani no. Hwnkhe bwswk dwkhano oro jaga o bachai tong phaimani? Ang oro jaga o 12ta ni simi bachamani. 12ta ni simi bachamani tabuk 6ta baje o ang tongha tak phano nwng ma rwya kho. Vote ma rwya kho. Time over wng thang paikha. 6ta baje paikha. Twmani bagwi borok aswk late wngwi tong rwkha? Omo je ang bo hasing na hawmaya ba siya kha, je vote roi phainai rok samani o oroni officer rok belai kheno talika naithani o borok doi naimaya sokya omo hai kheno late wng thang hi borok je roi phainai rok sa ta. Ang to sok maya kho. Hwnkhe nwng phai o phaiwi, mane 12ta dige phaiwi sok phai phuru bwswk borok kwbang khe nuk phaimani, hwnkhe tabuk bwswk kome kha? Puila phai phuru to mat kwplwng no line kha. Ani bagwi ang doi bachaliya, ang line o tongraliya, teisa borok khe maybe bachanai hinwi tongte tongte no 12ta wngkha ang sojjo wngliya. Bacha jala hatang 12ta ni simi ang bacha kha ta. Hwnkhe borok le je phano, jesa hor wng phano na vote naharnai hinwi sao na? Sao. Haini bagwi borok time over wng thang phano borok slip bo bakha. Hwnkhe slip bakmani o 200 jona hai slip chwng tabuk twijak jotono omo hai ta. Dal bidal bodol rokni bwkhaktwi eba party rokni bwkhaktwi le mungsa no kebengmung rok phaiya na bwle je phaiwi borok norokno omtahai bono ma rwnai, omtahai bono ma rwnai hinwi rok le mungsa saya na bwle? Mungsa kebengmung kwrwi twma hinkhe kebengmung no o time over wng thang pai hai hinkhe borok ticket rok ni system sna phoro doi ma rwlailiya ba o somoi o kisa officer rok bai kok ma salai kha ta. Tani doi rw ya, tani hai khe tong rw, chwng maya khui tongo, yathai rwbai tongo, omo hai kok rok kisa ma sai kha ta. Borok response kaham no rwo? Response kaham, borok to santi khaini chesta khaibo. Santi khe bahai khe bono pairi thangnani bono chesta khaibo, phiya ba public rok sojjo wngliya, yathai rwbai laha, maya khui laha, salsani mai. O yang 9ta bachanai bo tongo. Ang to 12ta sing bacha phaikha, haiphano teisa swkang songsa se ma rwliya, omo hai ta. Late wngmani bagwi ta. Omo hai ta. Dara belai no hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe chwng tabuk kok salainai Saimaro o je jwngjal cholaiwi tongmani aborokno twiwi hwnkhe sir bai kok salainai Gumoti district ni zonal chairman Rochindro Jamatia bai. Sir no puilano chini khorango lamsogo hwnkhe oro jagao tabuk Saimaro o jwngjal cholaiwi tongmani 4ta ni bisingo phasi tabuk swk jora vote rwnairok kwbangma se borok tongwi tongkho, hwnkhe twmani bagwi tabuk phano vote ma rwbaiya kho lukurok. Omo wngkha khe omo killa, especially 20 Bagma killa vote center wngbo, abo 20 no abo Saimara school o. Abo phungni 7ta ni simi vote chengkha, cheng phano oroni o vote jeta rwlaimani abo bo jeta officer oroni bo jeta bini oro coupon toiphimani list toiphimani aborok belai no insufficient, belai sufficient wngya, kulokya khlai toiphaikha bo. Toiphimani oro phaisi bo preparation haino vote chola kalingo se bo preparation na phikha hwnkhe oro gap wng phiyokha. Hwnkhe khe bororok jam phaio, jam phaio, 1096 voter oroni o. Hwnkhe abo hai khlainai hwnkhe bo dowi rohorya puila soi bai rwrwkha soi, bumung soi soi rwkha, soi rwmani to belai no somoi nango. Hwnkhe oro jaga bo ler wngwi kha, hwnkhe ulo khe ha soi bai wngya hwnwi sajagwi tip rwlai phiyokha. Hwnkhe oro no late wngwi time ler wngwi thangwi nai prai no 200 ni above yang 4 o'clock kai thangkha hwnkhe no vote ma rwliya hwnkhe hoi hala wngnani chenglaikha public rok. Hwnkhe hoi hala wngnani chengkha hwnkhe oroni o public rok no chaita kakha sakani, obo election jeta rule tongmani chaita jora hwnkhe tei ma rwya hwnwi nai borok off khaidi hwnjak khe borok off khai rwkha. Hwnkhe aswk borok phung 8ta 9ta ni simi tongphaimani line bachaui prai 200 ni saka kwbang vote ma rwya hwnkhe borok jolinani chengkha. Bono bo khaikha hwnkhe erpor hwnkhe vote bo machine off khaiwi prai 1.5 ghonta hai off khainai bo token bakha. Bo number list rwinai bagwinai arono prai 1.5 ghonta hai wngwi thangkha. Hwnkhe wngwi thangwi hai public rok baksa jolijagwi vote rwliya thangbaikha baksa. Hwnkhe abo hai khlainai hai kok salaimani bisingtwi tei waisa haino hai khaiphinai 1.5 ghonta ni pore o haino vote machine on khainai tabuk line romjak norok nugwi tongkha ani background o. Borok haino vote rwnani chengwi tak jora mwnagwi tongkha, tabuk jora vote rwlaini cholwi tongkha oro jaga. Omono somosya main kha hwnkhe. Hwnkhe obono karwi le tei mungsa bodol ni rok jwngjal phaiya na bele? Obono karwi mungsa ni bodol jwngjal bolte obono tei kaisa dol jeta tongnai opposition jeta oro party o main songorcho kwnwi wngwi tongo, BJP plus Tipra Motha. Hwnkhe oro borok bo haino borok ni bo tension, borok ni bo kwbangma vote ma rwya nungkha. Hwnkhe oroni bisingo no baksa borokni bisingni bo baksa rwliya ba baksa chini oroni bo doi ma rwliya, abono kwnwi no tension wnglaikha. Hwnkhe machine off khai rwjakha, abo timing mote rok hwnwi jotono officer kok sakha, hwnkhe abono tei bo tension wnglaikha. Abo bai khe cholaikha, hwnkhe kisa masa baksa rok video rok khlainani chengkha, hwnkhe baksa bo tangwi video khai, oro tamo dorkar tong media dor hwnwi baksa kok manlaikha, onek kisu wnglaikha tabo. Omo hai tangkha, jora to norok media bo sok phaiya kho, jeta public rok omo hai wnglai tongma jorao. Hwnkhe sir, oro jaga o je vote ma rwya phano je line o bachagwi tongmani borok no le jotono rwrwnai hwnwi sana bwle o emo rok officer rok. Puila hwnkha khe rwliya ni palangwi no 4ta ni off se khai rwkha. Machine off khaimani pore o 4ta jora se officer rule, 7ta ni simi 4ta. Hwnkha a 4ta laikha hwnkhe off khai rwkha. Hwnkhe aswk kwbangma vote line rwna bagwi phung 4ta, abo phung jemon 7ta, 8ta, 9ta ni simi phainai rok se ma rwya hwnkhe to chwngbo to tension wngwi thangkha. Nwng bahai khe rwrwmaya, jehetu 1400 bo vote, mane voter gwnang, omo hai vote center o se 2:30 o se vote complete wngwi paikha. Oro no 1096 o se tini jora 5ta 6ta tamwi tongkha, tak jora vote rwima tongkhe, nwng bomo teibo nwng jodi no vote rwima ya khe nono chwngbo dogar berapnai hwnwi ne public rok borokno hok hok wnglaikha, bwrwi chala joto khorang tisa laikha. Aboni bagwi bobo rwnai hwnwi nai oro chwng kusu kutuli hwn joto mat kupulung wnglainai phailaikha, hwnkha hwnkhe tabuk khe bobo nasinai hwnwi nai bobo tabuk hor khe hor pho nai ma tongo. Omo hai khe tei kaisa somosya khe current ni bebostha oro no belai ni current voltage norok nukha na. Hwnkhe bahai khe horo vote rwnai borok bwsa bwtwi twijak, baksa kwbangma bwsa bwtwi twijak rok baksa kiphilwi thangbaikha ta, omo hai wngbaikha ta. Hwnkhe tabuk swk jora tong kwchang no cholaiwi tongo. Tabuk je wngmani wngkha kisa obo problem wngmani bisingo tabuk motamoti kaham kheno vote rwlai tong tongphikha, hwnkhe chwngbo naisinglai tongo. Hwnkhe omo hai kheno naisingwi 8ta jora rok kanano chwng abo naisingwi khaina bagwi chwng naising tong oro ni mat ni kutul yangwi tongkha ta chwngbo. Sir, belai no hambai. Hambai, hambai. Hwnkhe dal bidal jwngjalni bagwino oro jaga o ma rwya hwnwi borok saklaikha, hwnkhe mungsano dal bodolni bwkhak tei kebengmung kwrwi hwnwi. Hwnkhe kwbangma jaga o no sana thangkha hwnkhe kaham tong kwchangni bisingtwi no paikha kaisa jora jora rogo eba kaisa thai rogo obo tahai machine rok nana tiya samung delay wngmani rok bo nukjakha. Hwnkhe omo tahai updates rok no chini khorangni wngwi chini khorangni team chaitokjak. Aboni bagwi joya khlaiwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Ang Suparna Jamatia, ani logi bo tongo camera o Probir Debbarma, belai no hambai. Reported by Rajiv, Suparna and Pravir from Killa, Chini Khorang.